Aphrangsi kardom Karbi Anglong arat kedam aphan. Pini kachethan ponji abangke non malom social media along ke-viral atum Karbi Anglong alam aputhak lo. Kedamtang anut than bomlo, sitame non lake ilitum bangso alam abangke video ta kepajutpo, anke ilitum kadokave tame kachiri ta kenangsot lo. Ilitum ining chibisi keme kadokave sitame. Lahenlo alam abangke Facebook along ilitum penang an abangphu abangpi atum video abang upload lo. Alanglitum a-video lang sitame. Lasi non kachiningri thi abangke lahenlo. Ongdung atum ketheklong mate ma video, sitame ketheklongle atum ta to pusi yo, anke laso alam aputhak neli kachiningri abangke kedamtang ahut an upload lo, upload lo mane non ephrang pini pen an abangke ke-upload tang a-video sitame chi-delete et te pusi chiningrilo. Athe itum lahai video biver pen, nanglitum lahai video biver pen mo nanglitum belek akesung ta dosukok tahai, net ahormu mina, anke hala pu leader atum sitame belek belek leader kethe atum dopik. Anke a-video abang nanglitum jongsi nanglitum a-Facebook page along biver lo pulote kevangjilang ketheklongledet atum ta theklong bomlepo, anke hala pu itum lo aron pen kepathik social media along ke-post me ke-post no lahai hui aron ta do. Lasi halahai aron ateng pen pulo tangte anke ke-post atum aphan tame mo aphi a-problem abang dokok tahai. Lasi ili methang methang chematha pame nangpo, ilitum ining kithi ba ining kipung paling lilo, mane ako methang akhei aphan kepamethusien-ji aphan abangke ilitum anuttin ta arpu do apot tema, anke nangli neli le keheno dak along tame pakeng dunde pute akhei kaprek atum ke nangpakeng dunde lo hedi. Lasi kachiningri abangke lahenlo, asapso arlo ke abang kethe keding manpeng atum chingvaipo. Ilitum ke public atum theklong lo pulo amat la video si lang ra choi. Seta bang kethek kachini atum lo pulote aron si kelangji. Lasi aron ateng pen nanglitum kroidundedet, dodun thekthedet, lahai video abang akimi ta upload thubom pulote nanglitum amethang amatsi la nangli mobile phone isivet anta akesung abang dothukokpo. Lasi kedamtang ke-upload tang dokok pusta delete pet si melo, anke ako akimi ke-upload thuji pu abangke nanglitum kadokave sitame matha thida si melo. Athe katherak nanglo pulote lake arleng kethe ba keklem vek atum kalilo ke. Itum isivet, elam eki isivet, ekhei isivet pusi kadokave ilitum eman kedam ra peji apot. Lasi hala jasemet video full ke-upload titi atum aphan masi chiningrilo. Athe social media along pen ta ilitum kachireni asai dopik. Ilitum theklok pen menmen ke-post det nangji pu ta kali, arlo alam ta chini nangji, anke viral ke viral det tema. Seta bang kopi koson pen alam hadak arlo kacheparai ilitum menmen ke agom nung de idi. Lahai jongsi alam cheparai der kita komat netum pini pen ke-post longlelo pu ta post dunbom dokok pulo tangte lake ako ke-post atum ta ako kechokche dothukok lopo. Lasi video abangke kedamtang ke-post an ta an abangke delete si kemelo, athe akaprek ove atum ta mobile kelang bompo. Ketheklongle atum ta thekbompo, monit atum aman abang lasonsi heno ponbompo. Athe social media ahormu iphong upload chok nangli methang jongsi chi-delete de pute amethang ke chi-delete de iti mati. Lasi aron atang pen bang kachingvaiji atum dopiklo apot, ili public atum tame, ba ili rat aso atum tame asapso ke matha chenongpo. Athe Karbi Anglong adang the pichini et aphi ke ilitum mane bare bare ke ri upload voiphit pidet si kemelo video abang. Nangli neli kadokave upload len tadi pusitame a-Karbi Anglong adang ke chini-etlo mati di. Lasi laso alam chot pu kali, mo belek belek ahut pusitame video ke-upload abang ke itum asap sap ke chiri ni. Athe nangli methang masi kalite akesung plekthu dak mo chetong thukok tahai. Non ke lake viral pu alam lo, lasonsi kaprek ta dolang, lason pen prek chet chet. La-an the-o-edet a-video sitame ke-upload abang kechiri nangpo. Athe social media ke itum family along bangpho le dote bangpho mobile do, bangkep an le family dote bangkep along anta mobile phone kedo. Anke lahai a-video a-link ke la hem isi a-family along anta a-link le-etji. Laso video puchot ali akaprek le upload dam do pusitame mane relationship atum de, mane kaprek kaprek lason do mati. Anke akasiksak abang ke amutpi abang nangli methang ta laso abang do thukok tahai. Athe ilitum nang pamini ya lason ta mut pen ta pulo. Jongsi kacheparai tang alam pen kepatepek dolo pulote ako ili ta adai do thukokpo. Lasi social media along ke-post ke-upload joike seta akesung abang ke thidung. Lasi jasemet Karbi Anglong kachinghon ajirpo jirpi atum, un-an abang ke la non delete pet nai, ba chi-delete dun pelote message ji pu abang ke kevang ilang ave akaprek atum abang ke lahai video abang ke theklongledetpo, latum alam si arjulong pet mati di. Anke alam karjulong pu ahormu ke ahok lo ne ahok hini halatum aven ke bisa sedetpo ke. Anke monit atum amai abang asap ke keme ponpo lahai ta. Lahenlo, lasi video abang ke chi-delete si melo lapen mo law and order pen kaprek kaprek atum nangri pen nangli methang than akasiksak dokok tahai anke adai le dovek pusitame non ke ilitum methang si kechiri si keme. Ahok tema arleng ethe minak pusi monit atum ke aning kang dolo. Social media ajoine pen nangtum ta chinilo. Ta kaprek a-issue ta dolang pusi pu Nepal along tame. Seta hadak ta social media ahormu si penang an ke arong do pusi penang ta pachethang. Anke lahai itum Facebook along kaprek kaprek a-video ke-post abang pabat thubom pute Karbi Anglong sitame malomso apor an ke bang net aphan tame nangkebonji amatha det tahai. Athe laso video si rui lemdet lemdat, upload lemdet lemdat, pachirui lemdet lemdat pute akaprek alamthe van nangpo, akaprek akeme a-video upload dunbom nangpo. Lahai hui alam ili rat aso atum kachini dun aphrang aphan akaprek akeme akamatha kacharli anat kopipi kesi kacharli nangji ma halahai hui alam le content cheselam si melo Facebook along sitame. Anke ilitum sitame kamatha keng ponpo lapen kekeng ke atum sitame nangkeng ponpo. Lasi bangso video abang ke mirat pet nang lapen kevang ilang aphan ta mithubom nangji aphansi pachinilo. Video abang chi-delete pet nangpo, anpar abang ke nangli methang aphan ta sungsi lo, anke kevang ilang anu kaprek aphan ta sung-o-ilo. Anke ilitum kadokave si mirat petpo. Lasi choningrilo kadokave Karbi Anglong arat jasemet laso video ke-upload atum an aphansi. Athe full video alam do tema, like respect alam do. Athe Facebook alongsi lupthot alam do. Lasi lake ilitum ahin pen ke ketherak menai alam pusi late aron atang do social media along ke-upload ta di. Ke lahai aron itum ta abisi ke papar nangne. Emethang, nangli methang aphan tame asap chematha chet nangpo. Lapen kadokave arat aphan tame matha chet nangpo pusi neli ahin pen choningrilo. Lasi video ke-upload tang lapen non akimi ke-uploadji kematha atum aphan an sitame upload ledetpo pusi ningthelo. Kadokave Karbi Anglong arat chinghon cheroilo na. methang adet kemesen ji aphan. Kardom.